Sonido y pronunciación de las consonantes Q, R y S en inglés. La consonante Q suena como Q en inglés. La Q suena como en español, pero la U que le sigue debe sonarse excepto en algunas voces que vienen del francés. Por ejemplo, quote, citar, repetir un texto, quote. Quiver, temblar, quiver. Conquest, conquista, conquest. Coquette, coqueta, coquette. La consonante R suena como R en inglés. Por ejemplo, ring, sortija, tocar, refiriéndose a tocar un timbre, ring. Rats, rata, rats. La consonante S suena como S en inglés. También suena como en español cuando va al principio de palabras y al final de muchos monosílabos. Por ejemplo, same, mismo, same. Set, poner o fijar, set. False, falso, false. Us, nos, a nosotros, us. También tiene un sonido parecido al zumbido de la abeja, pero un poco más suave. Tiene este sonido mayormente cuando va entre vocales y en las terminaciones de las consonantes BS, DS, GS, VES, LS, MS, NS, RS y YS. Por ejemplo, desire, desear, desire. Beams, vigas, beams. Leaves, hojas, leaves. Days, días, days. Lads, muchachos. También suena como la J francesa en las terminaciones sion y sure. Por ejemplo, pleasure, placer, pleasure. Illusion, ilusión, illusion. Recuerda, la S es muda en la palabra island, isla, y en algunas otras. La doble S tiene el sonido de la SH en la terminación sion y mayormente como S castellana en otros casos. Por ejemplo, omission, omisión, omission. Permission, permiso, permission. Passing, ¿qué pasa? Pasajero, passing. Hasta la próxima lección.